Ja hok, ecche 13 tarik January mas 2026 Ingreji. Bororasora adamor history-t, Bor Arasora adamor history-t ecche sombhoboto serbarotte bhante degoden de jibonot bejere tai sipure para. Oh. Hon Gyanarotton babu, bappo murinei bile ekbar. Ta bo je ekko mara pocche hoyek bojor pore se ekbar. Ami ecche gelle bojor, teja bojor, 2 bojor agedi se ekbar. Aro ecche mui elung 2 bojor poredi aro ekbar, serbar. Ekkan jibonot 70-80 bojotte adamot hejote serbar olode. Onyo bhante dibar dekkon de ai, dhormo dicchon hole do hije hije aro se. Edokke gurinei dol program honodin jibonot no oi tarar mui ebar agedi. Sorbojonin manuj hono jon noyo moron ejo. Hono jon hoi hudo non. Bekkun gore dore jamok puloi de aja hi huji guri ja hojpani guri agon te. Ghor giritti suk agon. Sei jagat do mo hoda suni pana siyen ekkan dangor punyo. Siyen mui ebar agedi tomar jibonot no oyo. Noi de noi. Sokke do Gyanarotton babu bappo majjede do sokke mono duk, bap ekko more, huttu ekko more, piddella ekko more, mulli ekko more, adamot uju thai ekko manuj mole. Sokke do hono onek somoyot hije hicche, hije hicche guri bhante ana na hoi, jadi jadi pani dali dala, jadi jadi ja pore aro. Hono rokom niyoman palana ai, ja hok tobuyo diban dekko. Hintu edokke sorbojonin milinei mili, nek mok puo saba itto udumo bekkun suk agon. Se uguredi aro Buddho bani sunona, Buddhor hoda sunona. O, edokke dangor punyo. Harai lagot no pado. Mui ebar agedi ekbaro labo no obo jibonot tumi. Ja hok, ecche. 2 bojor agedi mui ejana, se poredi aro ecche ejana. Ibe ole dibar obo tomar dhormo hoda suni pana, Buddhor soron lona, sugi santi. Senotte hoda no hoba bujo. Jol ja ulung no guriba, hoda no hoba. Mon di suni theba, haron tumi Buddho hodani harai suni no poji. Toma idu hoi diye manuj no ta harai suni no po. Te hodo sadhana pore jokke bhante dego tumi dhormogan suni pebatte sroddha bhante sokkot sei thebade. Sritigan bekkan baredi undi hugurbo berar, indi berele dole manye utti utti gotton, undi berele sugurbo berar obe, chittobo indi undi jagara jai sokkene tomar. Senotte bhante mukke seye gurinei, nole sokkun hatti ajjur gurinei, ei diyen obosta loi olode dhormo hoda hunede. Ja hok, mone gorong tumi more jei diba. Jahate chittobo uju guri Buddho hodani bhante hi hoide. Karon dhormo hoda tumi suni no po. Onek punyo thele bili Buddhor sikke dhormo hoda, sadhamma hoda suni paide. Bojong hodani do nitto sunibo. Ha hurogun honna sur guri hei de goi. Ha mot pile bolo honna sur guri jade goi, ajar hei goi de gadot pocche goi de lodit bera jene je. Ha huro ducche bo bilo hudu bilo goda side buru doi jong hei doi thi. Ini to suni pai. Gelle barat to madam e soro mane je nene ama idu ba Bhogoban. Tara golpogun sunde pore balokkon lage aji aji pore. Ha huro ducche honna hei de goi, side guri de goi. Ha haji bile lo honna jade ajar hei mur buji bocche goi, ta dui atto guri balokkani aro aji aji pore. Edokki. Te halloi honna hocche ba jeyo. Ha tenga honna pagara guri hei del doi. Hare honna gober hutteri mader, ini do nitto suni pai adamo. Hi suni no po tumi? Bek puran bola sugi odok. Buddhang saranang gacchami, ini suni no po tumi? Dhammang saranang gacchami, ini suni no po? Sanghang saranang gacchami, ini suni no po? Siyot hoto sadhonar pore je tumi ekbar dhormo hoda suni po. Ege bhokti sroddha mane suni pade tumi. Jinghanigan do eneyo dukke mane duge duge jallo, se pure para o. Dukke mane hi gotto? Tagolano jinne se hoite ham gorana edokke jagat thele olode. Senior tette dangor olo hedi guri thega guri ham guriye manuj thega guri dangor on do. Homola norom no dego goi sagori bola manye hu ekkena ham no gocche manuj. Ekkore ju iye. Mane pok pokki, pok pokki, mane aga buyo debo bajo dok je ekkore bek bekki, bek bekki. Tumi do tonok tonok ham gotte gotte sedokke de. Bor pet manuj nei, toma adamot ekkuyo. Bana Gyan Rotno petto ekka dangor oide, te sidu ekka homola dangor pet thai oide. Hoi de, sigon. Iya. Duk guri pai ne de si, hi mone gorode tumi? Homola Nagar jeboyo pene no ade, silumot luge ure noi de dadi, iye pen manuj. Te boro rajora hitte ekkuyo nei, hitte mone goro tumi? Sidugo mane tham horonye guri ekkena gari bari ye kaije guri agonde. Tomar do sob somoi tomar thagolandoi, aduro buloi, gacchundoi, bacchundoi, poda podi gura porede. Dukke mane, e dukke mane bile duk guri pai, e duk guri hode sikkure para tomar. E sene duk guri guri hodo manuj idu jorme idu mori jadon doi tomar. Sei jagatte jibonot ecche ditiyo bar olode tumi dhormo hoda edokke nibir guri bujine sunibatte. Senotte Buddhor protiyo sroddha, dhormoganor proti, Buddho dhormonor proti sroddha, bhanter proti, songhor protiyo sroddha, bhokti ege mone dhormo hoda suno na o. Sedok guri sunile te puranot duje hoide dhormo hodani, Buddho hodani. Solli bolli, herong merong, indi ekka bilbilebo, undi ekka bilbilelo, manjore ekka huttebo, ekka ekka huju huju hoda hobo, mimi packet huli huli ebo, dongole hi hi guribo. Sedokke monot dhormo hoda giyen no somegoi. Tagologo nallo, pani nallo porelli. Golos ekko pattocchoi tui. Nitto attan gijik, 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 gijik larai hon panigan somibo ajar tagologo nallo porelli. E thik jeni. Pani nallo do porelli, bhante do dhormo hoda hoide guru thauri. Sonchol chitto palok palok herong merong ole dhormogan somi no paregoi. Janye oi tagolo nakko, tagologo nallo jedo sadara pon, sadara pani do sa. Golochchot docchot tu hodora bodocchot nitto attan jagorai hudu baji tebo jol gei bekkan poregoi jene je si. E thik sedokke dhormo hoda sunode. Hodorabo tobabo padile oijon olor guri boje tubo pore pani bori bette. Dhormo hoda, Buddho hodani sunode. Buddho idu, dhormo idu, songho idu, sroddha gurinei nibir. Hoda batta ekka bilul no hona. Sokkete phol oi dide. Sedokke guri phol oi sotte guri. Iye babi sorecchi. Manuj ecchonde bejeri diye tara. Oi je ekko parungot ecchede bejeri osuk bili. Te aro hi oye? Pare sokkore te Kristan oye goi je bejeri. Emon ekkan osuge docche, teyo bicchon no jai, te bajibo de ar. Bekkani guri pureye, bekkani tongthai guri pureye, jor jisu hodo hissu dakke bejeri. Poranor bhoye manuchchore bek goron. Osuk oyon, moribi, jontronai, bek goron mane. Se pure para bejeri bekkani gocche bile teyo. He, saimek tongthai golle noi, pray golle noi, ijjot golle noi. Hospitalot ule di tin bar lungi idu jeye, jiddur jurono dagole, boiddo toiddo bek uri arai. Mone mone babette, "O, hamakkai sari no parim parapang, ja poribo mui mori." Morono jalat bege gore abijera hi gotto arte. Te bile mone mone babette, "Ah, mui no bela Kristan oyonge. Mo baba, bo baba uguredi atte bodo hamakkai buddhi, sibe bappo do hamakkai buddhi. Mui ekkan jogar sang. Jibonor boi purano. Gui de uro bile motto no sai onde oni. Hur bile motto no sai, munichchore honna moribe sai di, bekkuno bajiber mone hoi." E bile sroddha Buddhore bile tobona gocche de. "O Bhogoban Buddho, mo jibonan jodi phiri pang, mo iyegan jodi phiri pang, osukkun jodi padol oi, jodi mori no jange oi, mo jinghaniyan jodi aro ekbar punorbar phiri pange oi, dan pange oi, osugottun gom ole Bhogoban Buddhore 1000 batti dan guribo," bile manye de oye bejeri. Ikkuno tonne. Sokke bile boje boje thakke berade yo bile ale ale pore goi mane norom gacche bile. Te mone hocche de moribo ta puranano to sar oye de. Itto hudumoyo mone hocche de hoito jei pebo goi ete dokkan do. E atte tatte yo goli pore goi, medera hissu loi no. Ei se ajar battuno manye bile juru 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 padol olode. Ei sedokke ejo song baji age se pure pura. O, ei sroddha se dhoronor hoda huju phol paide. Gecche gecche jodi lega age mora puribo tar hobalot o agede ole, sen do hissu guri pette nei. Hintu hodokkani peja, hodokkani pap, hodokkani sigon sagon iye thaide. Buddho dhormo songho soronot gele gecche guri mukti onde manuj. Ei ye uye bocche de sob bijiri. Ecche Panchashil lolo, Buddho bondona gollo, uye bole pari mukti ecche de. Mui hoyong, "Atto tumi do Christian Christian oyo, to bujjettun rang no udibo ne, bole bole manye iye guribo." "Na, na, mane ekkore mui hoi ecchong, te hobor o hai. Mui hajar batti maninei gom oyonge, morilung de nole je hoina." Ei huji sitto te ecche, ta manyegano hakke battigun utsorgo gocchon, ei aro ei upasokko sibeyo se. Te yo olode upasokko hi nang olode babu nanga? Kadoboniyo. Ei, te yo se bile bejara. Hoi bojor, 15-20 bojor obo bile hoito Christian oye goi te yo, pure para. Ei, osuge docche de, songsaro osuk, songsaro osuk. E moribo, sedokke gurinei. Te yo hobor pede moribo, mokkoyo mone hocche de moribo, e dinno bacche tana. E se dinno pore pore more ne, pach dinno more, pore din more, sedokke ekkan janda. Itto sodumo bek sel olo. Purane makke jiniso bajalodi hana honde Changma hodai di. Moribar agedi jen purane mage siyen hana mono tirochan maribatte. Siyen aro Changma hodai honde bajalodi hana. E bajalodi bile helo ede bejara jen purane mage tonani. E jebo goi jokke e jinghani enottun mono purane makke tak tak kiyan ekka sire. E helo je bile. Muribo bek bejara mokko bek andar hanong hanong. Se jagat hissu uboi nei ar ikko nekko muribo ar bek guri sela. Te ta mokkottun bile ekkan sot guri ecche de. O Bhogoban, ami do Christian, ami do ei sei, hoito Buddho soronot no oleyo. Mo nekko poranan je piri jodi paide oi, 1000 bo batti mui dan guri, gurinei bile hajar batti manye de, o, yo bodo Kandomoni bejara. Sip pure para, o. E kormo bibhag buju, ta buri manye, e se hoite bile juru, juru, juru gom ole ejo tonok, mottun be tonok adi paribo mone horo. Mui do medol pokta. Te mottun be adi paribo ejo tonok biratte dekkone. Ei ini hodokkani dega dega phol je Buddhore thobona goranar punyo phol. Ei tara ecche hajar batti manye sire don di. Aro nana manye dokkeri manye dono Buddhore batti dibe manye. Accha jao. Siyen sittur. Iben olode hitte hi hongotte mui sroddhai Buddhore gecche sej mor iben oi je soron mor, ekmatro soron rongor gurinei guri jodi sroddhai Buddhor hodani sunile tobona gurile ekkore dega dega phol. Ei ye living example tarare so soba salottun phiri gecchon de tara to bejara hoi paro edokke gurinei siyen ekkan. Senore Buddho hi hoi? Kiccho manuccha potillabo hoide. Munichchoro jinghani bile jonmana pana omohodo hoito mane onek punyo phole, sadhona phole, parami punyo phole te aide munichchoro. Kiccho macchuna jibita. Munichchoro jinghani lone loi baji thei parana siyen. Onege se adai, adai guri jandoi ma pedottun. Onege ei sitti sabu bana oyede ai, neye naye ba hono rokom mocche de. Sitti sabu bana oyede ai, ekka ekka ugur oide mori jeyegoi, ekka ekka dolok dede mori jeyegoi so tumi. Munichchoro jinghani do peye, hintu lamba ayu, dirgho ayu jinissen de no pai. Odongo guri ma pedottun, nole 1 mas onei, 5 mas onei, 7 mas onei, 1 bojor onei, dogone lebile har hocche oye gi ekkore modong modang dol bile milebo, dol bile morot bobo. Se mori jeyegoi. Sette munichchoro jinghani lab guribatte ole ago jonomor ekkan dangor punyo lagede, punyo lagede iben. Danor phol lagede. Ei munichchoro jinghani panar poreyo kicchu macchuna jibitang, mane munichchoro jinghani baji thei panana, iben o punyo. Ecche jodi ekdino tumi baji agode oi, ek saptayo baji agode oi, 1 majo baji agode oi, 1 bojoro jodi baji agode oi, iben punyor darai se baji agode. Yada puññakkayo hoti sabbametang vinassati, hoide Bhogoban Buddho. Munichchoror punyo pholo serakko buddhigen jokke thum oi jebogoi, telan jokke purebo, bek sej oi jaide. Sot hono Issore, hono Allai, hono Rame, hono Lokkone, uguredittun hono ekko Buddho iba Bhogobaneyo rokke guri no pare. Iben Buddhoyo. Sette Buddho honodin noi, "Mui idu eba bekkani mui tomare rokke gurim, mui tomare baneyonge, mui tomare uddor gurim," Buddho ingiri noi more. Karon yada puññakkayo hoti sabbametang vinassati. Ago jonmot je dan gocchoj, magono phol elo, tor punyo phol gocchoj, siyen purei gelegoi bek sej oi jai de. Ha? Uguredi dagini dokke gurinei siyeni hono ekko save guri siyeni nei udigi. Senotte Aizawl-o sidu de, hudukko hudukko manuj moron. Dogan ole ecche po hude ye sitti sabo, ua, ua, ua gorer dut hebatte mabo mori jeye, senne manuj degode no dego tumi? Sitti sago bana oyede. Ma dudo he no pai bejara puji, sippure bara sittibo. Wa, wa, wa gotte gotte goda ro mera mera oye sippure bara. Emon hanon sittiguni, nono oye jokke tui thik noi ba, hono ekkan hosto peba. Golabo bangede jeredi ai guri guri mana bana agonde robo noi je dokke oide sippure bara onde. Ei lot no degone, onek hospitalot Lunglei, Aizawl, America jidu obo. Te jali hitte muri jai mabo? Sitti jabo pele je mabo muri jai hitte? Uguredittun hono jone rokke guri no pare bejara. Kormo, kormo phol, yada punyakkayo hoti, punyogan hoi gele goi, sorbo bekkani naj oi jai odi. Ei sedokke oi jai de, satto punyo kormor darai munussoro jinghani pana, punyo kormor darai lamba ayu guri baji parana. Ei satte lamba ayu guri bacchu ami baji henette ei heyegan, ei heyer bolani, ei heyer hodagani hitte nije sugi guri thebatte jibonot. Hitte? Bap ma palebatte, sroddha guribatte. Ei heyegan je tor age, tui ekko din, ek sapta, ek mas, ek bojor je baji agoj, 5 bojor baji agoj. Hoto toma somajje hudukko mori jeyonde, prottek munussoro. Ek loge lega sikko, beyo, jum happo, marbel ara hoyo, hoto kisu guli ara hoyo. Hego matto oyo bol adomo manuj. Hintu toma somajje mori no jano, no jano? Tumi baji ago, tara mori jeyon de onole. Ei punyo age henette tumi ejo baji agode, ei baji agede heyegan. Bap ma loi ojoda gurinei hoda hobatte, rag degebatte, sor sorire hali bile lo hukkebatte. Noi. Hi guribatte? Buddhore tobona guribatte, ei jinghaniyen doi, ei heyegan doi. Dhormore tobona, songhore tobona, bhikkhu sromon sebona guribatte, jigune Buddhor banigani hoi don modokke guri. Te hi gorana? Ma bap seba guribatte, borjon surjon sot bajebatte, sor sorire ador jotton guribatte je ei heyegan punyo phole bajotte tui. Nole to somajje to to guri tole to adamme, to manuj, tottun hone done oi. Tottun akke mori jeyon, tui hene baji agon. Ago jonmo punyo agede. Satte punyor phole jehetu baji agoj, punyottun punyo briddhi gor, punyo bara. Pap no gori, ei jinghaniyanor pore moribeyo norogot poribegoi. Edokke gurinei. Senne pap no gori. Senotte honde buju, punyoban manuj, punyo phol, mane punyo guriye manuj bili, jedok lamba guri bajibek toto bile sorgo pottan bile dobdoba oide. Dol oide sorgo pottan punyo phol manuj jodo, punyoban manuj bajile. Gom siloban dharmik manuj joto lamba guri bajibek, sorgo pottan, nirbano pottan dobdoba oi hiya. Ekdin thele te ekdin song ta babare gome jotton guribo. Didin bajile te didin song ta mamare jotton guribo. Tin din bajile, ek sapta bajile, ek sapta song te ta sor sorire sebona guribo de. Ek mas bajile te ek mas song Buddhore sroddha guribo, dhormore sroddha guribo, songhore dan dhormo guribo, sroddha guribo. Ei punyoban manuj je jedok bajek te sedok oi punyo gorette. Senotte punyo jehetu bej gorer, tar aro punyottun punyo. Punyor phole manob jinghani peyo, aro ei jinghaniyan punyo guribatte hamor, gore giritti suge hebatte, moge poi gome hebatte, bap ma seba guribatte, borjon guru thakur sebona guribatte, sor sori sebona guribatte, buro burire sroddha guribatte, dan dhormo guribatte, Buddho dhormo songhore tobona guribatte, mane hi hotte? Punyottun punyo briddhi or, punyo briddhi or mane sorgo pottan dobdoba otte, nirbano pottan dobdoba du otte. Thik sei ugudo bile ulta aro ugudo hi? Pabi manuj bile jedok lamba guri bajibi, totoi norogo pottan, toto norogo pottan, toto norogo pottan do surung oide guk guk poron oide gune dokke oide. Iya. Ekdin bej bajje, ekdin ta bappoi hojje bajar. Didin bacche ta sor sori loi ma loi benene hojje bajan. Tin din bacche degong ole sor sori gun gorottun lamei de, bap ma gun gorottun lamei de. Te degong ole tele jule era maje har bap ma gun ejon duk guri guri, duk guri guri buro buro manuj. Ei boyosot salam gocche bhat hebakke lakkanot, po sabai dinedi, pudo boi dinedi, nadi dinedi, dinedi. Se dokke buro manjore te dan dhormo no gore, ta bap mare no palai. Ei ekdin bajile ekdin no palai, obokka gore. Di din no bajile di din song ta bap mare bojong hoda hoi. Tin din bajile tin din song te borjon sujjon Buddho dhormo songho bade soromon hissu no jai, bojong hoda hoi gudigi. Pabi manuj bile joto lamba guri bajibi, pappano oi lamba oi, pappano bari jai di. Te hi oi sigun? Moranar pore norogot jande, hono jone rage pattang noi, norogot jande. Ei, iben olode Buddhor sikki. Pabi manuj, pabi one onno bajiba tumi. Hi pap? Ponchosil no palile pap. Otirikto prani hotta goror, prani hotta goror, prani hotta goror. Ibenore hom gorana dorkar. Gorippe sene mor pap no obo bili, ihi noi. Gorippoyo agunon dhoille je poja udi, MDC boi, MLA boi agunon dhoille je poja udi. Agunonore honodin hoi paribe ne? Mui jum guri heye manuj, agunon mui dhorile poja no utto bili, hone dhori paribe ne tui? Poja udibo. Ei prani hotta, manjore ingse golle, manjore bojong kamona guri dile pap, prani hotta golle pap. Hi pap aro? Sur gorile pap. Sur sar goron nai toma idu? No guribe keno ni o? Hobar poro huro, poro se, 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 dui tittun hona hedo gori nahi. Modo hanji bodol bile huju murobo bile goda gatto murobo loi hedo gori te nai olode. Goccho boli soroman one oi goda golpo gun sune oi do more. Hobal pure kenya na uriba. 30, 40, 45 ghor manuj gurinei thago. Tumi, tumi moitri hoj pabi guri no thele, mole honna sange dibo goi je, e adame sange dibai. Bhogoban map gorok, o asuk oye de hospitalot neja pore bile bari je oye bile gari ei no pare. Je bar mani nei botta padal bole iye guri honna neja guri je tumi ni peba to toma, toma manuj. Suge dugi, abode bibode, gome bojonge, je na tumi benne borole mon dega degi. Hene hei dibe oi tar huro docche bo tumi. Gele baro to ekko soromono nei hotte ek docche bile kuta non de hoide. Don doi di bile he. Edokke hitte guriba seni? O ma, toma story gun ne sunon doi di more sidu pedo dam bire guri don doi di, jode pedo dam bire guri don doi di. Ajade, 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 ada mora. Ha hanji bile oi do bile ekko jatte hije bile alu gadonne hudu pocche goi de borat bile thenjok. Adu sur guri bile hede don ni, seni noi. Sur matre jittur jiye pap. Mo bune bune ho. Bhante, bekkune song guri dangor guri obode. Bhante, ami poreye jinis sur no guribo. Poreyer dhon sompottini ingse guri no dibo. Ama dhon sompottini jedokke gurinei meye doye guribo, sedokke gurinei poreye dhon sompottigeniyo jotton guri dibo. Ei, siyen olode Buddho dhormo. No guriba sur, jao baide. Ar mode je hongotte aine, tumi hoye golpo igun. Se hudu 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 lodi ba theng bajine aji, pile theng jogo jong aji pile lo bojjo boje, nije tumi hoye hoye more. Seni, no guribi ar. Manyo sagol, manyo huro, holona dagile jeyon Homola Nogorot bile bazarot hi hame. Hon tene di sendoi juriyonge siri ta hurogun te no debo de sendoi. Pap siyen ekkan gom noi. Gom manuj ole gom sotota dhormogan jaga didi. O, holona dagi hospitalot jeyon, bazarot jeyon, ton tar betton oi sidu jedak sar. Hi ekkan hamot purinei je obode Homola Nogor jeyon, ei no paron de bejara. Ta hurogun ekka bani dongoi, ducchebo ekka sidi dongoi. Ton ele ekka goran honna hi guri de na ekka sokkan didi dong. Ei, siyen olode pobitrota, siyen olode Buddho dhormo. Ei sini pala puribo to. Bhante do hono din mane gitti no dibogi tomare edokke gurinei. Din mane hoi no dibogi. Senotte dhormo hodani ekbar sudili monanot bangi guri thobade, poreye sompotti ingse guri no diba. Poreye solo hona ok ekku. Poreye phul baganottun no makke bade phul ekko sinile yo pap oide, hobal puri gom noi di. Te sedokke manuj hi on? Pabottun pap barede hobor bone, pabi manuj joto lomba guri bajibek, lamba guri bajibek, toto norogo anabo. Ojar hoide hitte? Poreye jinis jara sur goron, sigun bile jonme jonme goribon doi di. Hangel bananga sara jinghanibo duk goileyo je ajar dan peleyo bile bojore no paronde, edokke manujo agonde. Dega jai di. Jibonot onege dekko bol jidun. Holona ajar dan peye, ajar dan pele ene ole je ekkore huro habi, sugor habi, bhat dan agodi no. Ba, birat ekkan utsob dangor oide. Hintu otoso se danun sururut bojore no pare. Hi soniye peye tare, hi daride peye, edokke peye, edokke oide. Dhon sompotti borgo noi, hajar chesta golleyo no phole igunor. Gaj dholle bile gaj ojore, baj dholle baj ojore. Ei umorbun nei, naga nakke no hulor, pet no purilo, hojpu olo, uri no pangor, pini no pangor. Edokke jinghani bile ye lab goron de, sur goron de sigun. Uguredittun ijjor boi banai de mone horode nai no. Nijo kormo, kammassa kamme kamma dayade hoda hoyede. Senotte sur no goriba, o hune hune ho aro bhante. Ami haro jinis sur no goribong. Ami dhormogan, nitigun palenei thebong. Ei se dhormo sur gorile odhormo no goriba, pabottun pap bare. Te hi aro se poredi ei sanda gundo gorana. Ei ta mokkoi teja uluk, ta pudobo loi teja uluk, ta ji loi teja uluk, ei se golle hi oi? Poreye ghor girittit agun bajire para oide. Nege muge sugi hadon pholona thagi ekkore judatto je haman gurinei guri danon battun ban sugi sadiye poja oi paladon. Hedokke hedokke re ta mokkore hujula hudi lub dege dagai hi hi guri erai to bule oi hi hi gocche goi. Siyani hotte hotte en mora parang hulo thagi thagi pare de ekdin nole ekdin munucchore degong. Ar pholona loi do bili. Ei milegune bek morottune hoblo guribe, saduanot hoblo guribe. Ei jeni tumi din mane suno. A pholona pudo loi do pholona mile undi bili bana dijone hundi jadon de dikku de. Ei je nigilibo te en mora hulo thagi thagi no pare. Te siyani hotte hotte than ekko sunye milebo ekko. Ar osantir bajar, gorot osantir bajar. Ei ja uluk oi gelo. To mokko loi tui huji thak, to mon ekko loi tui huji thak, iben olode dhormo. Tui soyong to mokkoi aro ekko morottoi gum jokkoi, aro ekko morottoi deng haji gorokkoi, sana undo por pagol gorokkoi, hono muge no san, hono nege no san, mon ekko loi ekko judo manuj aro ja uluk gurinei. Te tui hitte jani poriye ghor giritti loi, milebo loi, pudobo loi ja uluk guribi. Ei se ja ulukkon golle odhormo, Buddho hotte. Ei senotte sini guri guri jara thebak, pabottun pap bare, norogottun norogot, ui norogo hanabo dobdoba oide, ujar oide hotte Buddho. Pabi manuj jodok lamba guri bajon. Te se poredi mije hoda hoi. Mije hoda bana bana mije hoda noi. Jara bap mare bol hoda hon manjore. Oja binek gore bila ekko te i mane oja loi ber hunye hoda, samai hoda olode. Jaroi. Agaje padale babo no sai, mayo no sai, sor soriyo no sai, atte borongayo no sai, bande soromono no sai. Ei o hoda hoi, bojong hoda hoi, ijjon mare, nanakkan jauluk gore. Ei mosa hoda hoise. Gal made, pagara guri tenga hede oi mattu, manjottun. Pagara gurinei manjo dhon sompotti sej guri de. Bor hoda, aro hi gore? Eda hoda indi, oda hoda undi sune dibo goi manjore hocche baje de aro edokke ham gore. Aro hi gore? Tatta mokkari guribo. Ekko manuj han ole sibere ero na guri. Han hi bekkunottun obar mone hoide nahi, hattun obar mone hoide? Na osuk hattun obar mone hoide? Osukke manuje rojona goronde, je ekdagi manuj agonde. Dogon ole sokko han leng, thengan leng bile, benga benga bile no sole, tobuyo rojona guribe. E seni pap oide bani patko. Ini hoide mosa bada. Manjore bojong hoda hobak, gal madibak, pagara nagara guribak, tatta mokkari ei dhoronor guribak manjore, sigon guri degebak, ei se guribak. Igun mane hi hon? Jonme jonme bile luge no bacche, ango. Jonme jonme bile dattun laga, tinno dattoi goda mugun pocche dogon ele. Aro hi hon? Mu poja banney gele de, bile mu poja banney gele de. Aro hi hoi? Robo sonne, ode bile haracche ro, ode modo sonne di nagocche puranye hole manye de jebar mone hoi de haracche dol nei sonne ro. Ei dokke onde. Mije hoda hoye manuj jara mosa hoda goron, bojong hoda hon mane, opobitro bojong hoda hon, sigun hi obak aro? Hon obakke bile, hon obakke. Manye soddogan hoya ber bere tum guribe koi te a, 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 a gocche bade ar din dilo 1 minute, 1 minute. E hon bili gal madiyer hon, Buddho hoda, dekkiri. Hono icchore ticchore ugure hono jone no manai. E bap mare bor hoda hole, sor sorire bor hoda hole, bhante soromonore icchot bichchot mariji, bhante soromonore manye dan dokkine gotte, ei je sroddha nosto guri dile bojong hoda hole. Siloban bhikkhure manye Buddho dhormo songhore pujo gotte, nanagan tergeye mergeye hoda hoi hai dan guriye munichor pore jodi sroddha hom guri dile, edokke jodi bojong hoda hole. Buro buri sor sorire man gen no gurile, sitting baji gurinei pagara nagara gurile, ei se mije hoda hoide inire olode musabada mane bana mije hoda noi, bojong hoda, opobitro hoda no hona. Ini ole hi hon munichor? Hon obak guri. Aro hi obak? Leba leba obak, sabiye sabiye ro obak, aro edokke gurinei. Aro bili monanot padibode ektal hom boide ecche. Ayo guribekkoi gai gai jure jandoi de, hoi no paron de igun edokke guri, muno solede igun oro no di. Dogon ole noi de seno oi oi gurinei tarare udi jebak manye, ei mije hoda hon hobor. Oi de seno hoi no paron, shokti no thai de iguno. Buddhi no ajoi no ole hobar mone no oi, hoi no janon doi dogon ole. Hotte bili ekkan hoye goi de dojora guri ekkan judo guri. Ei ekkan madona phol, ini bili. Aro hi oi? Gal madiye manuj bile bu bonde, bu bonde aro jeredi bu boi jandoi di, jodi hono ekkan sede iye thele, bojong hoda hole, bojong iye thele, senotte gal no mariba. Te aro hi, mot heye, mot heye agon ne nei toma idu? No thebakke nani mot hi? Tui acchi, mottan home bego. Home bego ju. Buddho soronot purinei, ta ta buri, ajar batti maninei jinghaniyan aro danot peyo jone tui. Iye potpotti sade tui. Mori jede sobabor lang no pelen Buddho hodani. Satte punyoban ene te ejo bajor. Punyottun punyo briddhi guribe goi buju. Agede jinghaniyan jodatto jeye goi hoyekko bojor bajibe de do. 50 bojor no bajibe do ar tui. Hodo oye boyossa? 67 bojor oye, 20 bojor nei ar, Bhogoban map gurok aro. Agede siyen pottan duo obatte, dobdoba obatte, sogot jebatte hade bede buju. Sara jinghanibo mot kela hoto hiju gorila hi oye? Noi to, nijo jinghanigan se gore. Aro mot heye manuj te. Jodo gunor hoda hole ye mot heye je sonno mane te pagol do. Ei sen si, to to guri tole mujungot hoi no parliyo, bechche gan ole lobak. Aje pagol lo oi mot heye pagol soletti, sibe udani hi loi hi, ei hobakke se. Buju? Buddhor soronot purinei ajar batti hoto hiju maninei jokke jinghanigan aro ekbar phiri peyotto. E Buddhor hoda maninei Buddho soronot puri thak. Soromon bile obo hoide mo sidu kirtan noi oi. Ek tengayo jodi no tande oi, mui je tare soromon mani dim, bucchoi? Haje to to juronot age, hiyongot Buddhore, dhormore, songhore dan dhormo guri palle punyo oi. Hintu tui ekko gorib de sendoi, tenga nei de sendoi, tui soromon no hobe nahi? O. To juronot je age, posaba jidukko agon, mui soromon no loi put, tenga poije to more jidukko paro de. Bap ma eye jidukko posaba agon, nijo hameye holeye tenga loi jodi babore soromon bani dogoi di oi, bap ma une otto sil dora jebakke oi, dan dhormo guribekkoi de oi, nijo hameye holeye tenga loi jodi ei haman gora pari di paro, bap mattun horoj mukto oi joloi sale tumi. Ami sigonottun dhori bap mattun horoj hei do honi. Agidi, mudidi, lattei, bukkei, hoto ju bap mare hojola, hoto hosto habei ami. Ullo guri, oggene, rag degei, sogo pani peledi, hoto kisu ekkan oporad guri do ami jana ojanai bap mare. Te bap mai, nijo hala tigini sul dubo jai song, posaba pala, bap mai. Bek gabucche sam sam, teng ting ting heye sidi oi jai loi ekku posaba pala de bap ma. Te sen bile amar horoj khai para hoide bap mattun. Sette bap ma horoj suji berole jotha saddo age bap mare do pala poreyo pore aro bile, "O ba, soromono degoi tenga dongor. Sibur danor ba tenga dongor. Otto sil dol loi ba dudi ekkan hindoi tenga dongor," edokke gurinei dan dhormo golloi. Senne jodi guri di palle nije hamiye holiye babore ar mare sale bile se ma babo horojottun mukto oi pariye. Nole bile horoj bukke pare, te pai ikko po manuj. Buddhoi hotte mui no hongor. Katanyo Sutro moddhe hoyede Buddho, Katanyo Sutro ei hoda hoyede. Jatte iri dibe ar seni. Ei sedokke mot tot hi, mot hi aro idu thebagi. Modo history yo tomar nei ole 15 bo 16 bo sune obo more tumi lamba guri. Modo history se hotte to haji bile ole Asamerot tengan bajine aji mur buji bucche de se sittun do utte de ye gurinei. Ei je mot no heba jauluk. Yar bade bij porabo tonon, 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 tonon gore. Aro tin mahine huju ton, huju bo, huju dikke lekka paribo ne. Yar bade gorib manuj sikke dikke hom tomattun. Adot poja ude jong duk kam gurine hosto gurine guri dibe dinno hoyek bosta dhan po tumi. Aro jibon mot hei jaguluk, gocche beji bajai jaguluk, Debali pujo ole jani bonna gungurung arang goro no ole idu. Edokkani jaga loi pare parapang. Ar bade ek gorib, sagori bagori nei, sikkeyo hom. Bana tagolano ugure, bolo ugure ham guri guri hana. Ar dibe ekko dhan solbo, siguno hitte sugi hei no paro. Te hingiri santi guri theba tumi? Hon Issore, hon Bhogoban Buddho, hon Ram Lokkone iye guri do, uttor guri do. Se manuj baje do. Sate niti pala porede, niti pala porede. Ma bune bune ho. Bhante, niti palile sugi oi pai, niti no pele dugi oi pai. Senotte ami niti palebo. Senotte niti pala porede. Ei, ini ole Buddhor sikke, kicchu manussa potillobo, kicchu macchona jibita. Manussoro jinghani baji jokke ago lama guri, gom hamotte, muktir hamotte, jinghani iyoal poroal sugotte, ghor giritti agode mok pogundoi. Aja ji meye dogiri hebatte, gom ham gurida, punyo ham gurida. Iben ole kicchu macchona jibita. Lamba guri jehetu baji agon. Te hi kicchu saddhamma sabana. Dhormo srobon gorana ebile onek punyo phol oyo. Te di bojor agedi mui ecchong dhormo hoda hoi dongi. Je hiju do ekka poriborton oye, hoyek din ekka dime dime oyon jiyo. Sromon oyon doi di din, di group ne tin group oyon doi do. Ek sola do bohut dhormo hoda yo sole bile e langelot idu. Hi atti bena phuleye belun odok sidi oyode tumi. Din mane mu suloi jong. Phun dena, phulibatte. Sidi none oyode tumi. Ar nuo nuo eba hoide do ekkore taja taja phut pitte mu ek sapta, ek mas, di mas. Se poredi pese sidi oye. Ami ekko guri manye sidukko belun ekka phule hure enne. Jen sule obode. Sidi oi no jeba tumi. Ekbar dhormo hoda hoi tumi, dibar ba sromon obo oi tumi je hono ekkan obo oi. Buddhor hodani ekbar sunile yo siyen jodi palajje oi, tatte sukke mongol. Goji goji 100 pola sun mone ole. He, bhante tun bile 100 pola dhormo hoda sunnonge. E udi arai sadu sadu guri era udi jebe. Punon jari jari arambo gocche joni dabana sibet bire dekko mot bodol aro modo hap. Hi debe da guri bana hodo. No obo to seni guri. Sate kicchu saddhamma sabana. Dhormo hodani suni bana yo bile o onek punyo phole. Buddho dhormo sikke hodani jette suni no pai Bhogoban Buddho. Onek punyo phole, de. America sidu, oi, hona na internet use gore, Bhogoban Buddho. America sidu, 10-15 bhante, Thailand, Vietnam, ei je Laos, ei Vietnam, iyettun milinei mili peaceful walk gorede. Hona na dekke hijeni, dekko ni hono jone tumi? Ile Facebook khulile deba si, dekko jo. 10-15 bhikkhu sara America gan 2500 kilometer, 1 kilometer na. Ittun Homola Nagar hoi kilometer o? 50 obode ai be. O, ittun Homola Nagar adi je jo jale hottoman hotto. Bana 50 kilometer. America sidu ama dokke bhante bhikkhu Thailand, Laos, Cambodia, oi je Vietnam, mostly ole Thailand aro juriyo. 2500 kilometer adi adi beradonde, goda America gan pakkadonde. Hi? Santi, santi, santi. Santigen porane magile nije bodola ja pore, se hoda hobatte. Santigen porane magile niti pala pore. Bidiredi santi ele te baredi santi. Ei hodagan hoi hoi beradonde. Polim polim peaceful walk honde Ingrejidi de. Santitte, santi hodagani hobatte adi adi berana walk. WALK Ingrejidi walk hoide ibenore. Adi berana. Eto America hor hone, America nang sunyo de noni honi. Prithibir moddhe sorbo shoktiman begottun bej shoktisali rastro majonan olode America. Americare sok degne doge kecche guri hono jone hoda hoi no pare ejo. Sorbo shoktiman dejchan America. Sei America sohorot 2500 kilometer, 1 kilometer na de, ittun Homola Nagar 50 bana bana. 2500 kilometer adi beradonde 10-15 bhante. Poli poli suru suru gocche de ole, eta 20 jon, 20-25 jon manuj je hobor panne. Adode, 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 tara pune pune lak tige manuj beradonde, ei internetot sele deba si. Peaceful hono na iye bot jai, iye sukku tudu tudu network togo goi. Facebookot jeba, peaceful walk, PEACE, peace, for, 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 walk, WALK dile, pirit ebode ekko Google-ot, Facebook-ot. Hajar hajar manuj sigun honna, Changma beradonde ne sidol oye manuj, no. Ar sigun hi ekkere gorib, nadong sara, benne hele belle nei bili, edokke manuj beradonne noi. Parangi sap sinode ne, parangi sap honde Changmai. Sokkuno dup, suloniyo dup, heganiyo dup, kuti kuti tengar malik igun noi. Din dige heleyo, igune bangileyo tenga hoi no jande igunor hom no honde. Eto dhoni America. Ei se dhoronor dhoni manuj, sigun aro Christian, Christian, Bhogoban Buddho. Polim polim do huri 30 jone dekkon de ole 30 40, ikko atte, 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 hajar hajar manuj pune pune bonde, sul ranga, sok ranga, at ranga, theng ranga, nogo ranga, sigunor bekkunor. America manuj je sap de, parangi sappon de Changmai. O, sigun aro Christian de, Bhogoban Buddho. Santigan do hijale pebatte, tarayo bujjon de, sini hine. O, Buddhor sikkeni na ekmatro santir pot prithibi. Buddhor dhormo hodani palile, nitigun palile de na santi. Haron Buddho iyegani hotte nijo monan pobitro goro, poriskar goro. Dekko goi, peace for one, jokke sabi oi. Ei mo video gan age se je Facebook-ot. Sang ibo do age nahi ekka ekka degang tomare Buddho Bhogoban. Huduk gel ekka sang de. Ei adi beradon de. O, manuj, manuj, manuj ekko dibe noi jar oi. Ei ekka babi so tumi. Sang ibe het obo ne no obo. Ekka degang ai jaok. Ei babi so igun. America sidu. Hajar hajar manuj bade unore lore lore phone phone berande ye ikkunu ye so. Video gan hakke se pariba, mui post gocchong je mo Facebook-ot deba tumi. Hajar hajar manuj. Hanonde, hanonde, sogo pani pelande. Edok bulon ami ei Buddho sikkeyan hitte no pei, edokke tara mono duk olode. Buddho sikkeyan na ekmatro santi suk. Emba emba buro oi gelong goi, posaba pelong, mori berokto oye, ejote delonge ami. Ei mono duk, monottun baja dede onege hanonde, edekke video ni deba. Ei ye phul dedon onege, ei ye degor ne, ranga tigini manuj igun bek hala tigini no. Te aro hudu deba de tumi? Ei ye so tumi. Iguno mone mone gari hodokkani sona tumi. Sini hi 10 tekke gari mone gorode. Ami berette garigani 10-chan 15-an dile de ekkan gari pebode America gari. Dam sidu dollar loi hinonde. Dol dol gari. Ei ye so ei. Bek sap igun ranga ranga manuj. Hajar hajar manuj sigun aro Christian, Christian. Tenga poije igunor bosta tige agonde, bosta tige ghor tige heleyo no saide iguno. Hintu ikkunu hi lager tarattun? Santi lagette. Mone gorode igune hi sol bak guri dinedi ecchonde mone gorode igun. Igun hi ekkere habar subor bak guri dinedi ecchonde mone gorode. Ekkore bile je bhat khaibonge bile subor habi ne habi. Senotte bile ejo bile ama idu. Noi. O, Buddho, ei so tumi. Ei, igun gome seba tumi. Jittur sogedi dege, bekkun munucchore ye jaro 1 kilometer hom noi igun manuj. Ei, ittun dori ui, Rangte song bor bor bojar oi jeni. Bek manuj, ei mo video gan sei pariba hakkene de. America sidu sorbo shoktiman dejot, ei hi hi dedon bane. Igun ekka so, ei igun haja pigiri, ei manucchun. Gorani degor tara. Tarar ekkan goro tenga loi, ene borora sora adam nei hole 100 ta hini paribo. Aro bej hini paribo de. Iyen obatto. Ei je gorani sona tumi, birbijji. Ini hudu Americat solette, hi mone goro tumi? Buddho dhormo sigibette, sunibette, palon guribette, hajar hajar manuj, pune pune lokkho lokkho manuj, sur beradonde huju. Aro ama Changma-une idu thori tole dene je, o Buddho dhormo hodani no sunon aro hudukko honde. Hoto bhul noi. America dokke jagot igun sikkito, igun hi mone gorede, ei tomare ABCD lega sigibangoi ami, senotte Buddho dhormo logi hone hone ecchonde mone gorede noi. Tara already sikke dine songsaro plan banei banei boi agonde igun. Ei sol bak guri dibong, tomare habor subor dibong, ejo je Buddho dhormo logi hone hone ecchonde de noi. Igunor already ei na pure ye don dolo. Santi, santi lagette. O, Buddhor sikke ar nai, matro sikke santi. Palon gotton, santi padon, palon gotton, santi padon. Te ama Changma-une sadhu, sadhu hoi jebakkoi, aro hebakkoi ek goloj oboladi togon ole. Te huro sur guri bekkun, polona huju muro bo, boda batto huro loi dilo hoide he. Modo jegen no loi, ui, undi luge theye hoide bile dokke guri de, YMA dore bile luge theye hoide, 5 bodol sigit ekta iye dinei de, hedon doi di. Senne ghotona no tai. Onyo adamot ai tomai do, onyo noi, honnopang. Edokke gurinei. Ui mochchek gora ettonde bile, agedi ekko hegor gurinei ekko police olode, Demagiri sidu. Bari strict aro oi. E Sombacche bazar do Tibire sidu. E Sombacche ole ejede gari ekkan Gypsy loi, puj benga dele sirit, puj benga dele sirit tuli dede. O hegor osibo, soktibi osibo, ejer honde ama sidu. Tara ye strict. Hegor osibo ejer hole sitte uri poron noi di ai, modo jergen hoite modo bodol, modo i. Ek dagi dibak se honna hundi tolloi, hon alu gattot pada jabe tolloi, hudu jal tolloi. Sajo obo sirit dole hedon doi di. Paribo na singiri? No paribo do. Niti pala guriba de, sini no guriba. Sur gora guri, mot khei dedi, jaguluk gora guri, goba gobi ece. Osanti obo do. E, igune bujjon de America guligune. Ado uguredittun hono ekko Issore Bhogobane Allah do amare hissu guri no pare. Ado hi dhormogan na pala porede, nitigun na pala porede. Nitigun palele na suk oide, santi oide. Ei hajar hajar manuj pune pune, pune pune, bhante uno pune pune ekkunu. Ei iben olode dhormo, senotte hi hoide? Kicchang saddhamma savanang. Buddho dhormo suni bana, hoda suni bana, Buddhor sikke suni bana, ami hoito gori oi pari, jum gori oi pari, ami je Buddho hule jomi idu. Sette Buddho hule jormeyo, Buddho hule thago. Onyo dhormot gele oi, oi, samuk sogla onno adonde senotte sonar uboni pele dongotte edokke oide. Ekko sigon guro, obuj guro, te samuk sogla loi aro. Ekko emba ekko iye age. Ek hojjal olode sonar ubor uboradi age. Te gurobo berade berade se hojjal se hole dekke oide samuk sogla, oma, igun do hara hole aram obode, obuj guro, obuj, no bujje guro. Te hi gocche de, samuk sogla uno lubi hara obalotte, pukkara samuk sogla no hode na. Ekkere goda hojjalo no ade ni, te sonar uboni goda pele de lubi macche. Ek hojjal samuk sogla. E dik sedokki, samuk sogla lubi, sonar ubo lugi marile jenge nahi obuj. Ei bejara sippure para bandoi gyan nei manye obak. Buddho dhormo pene he onyo dhormo jokke jeba ui, Buddho dhormo no suniba, hando no guriba, bujibar sretta no guriba, sroddha no jagibo. Ei samuk sogla lugi guro jen nahi no bujje guro, sonar ubo lugi maron para. Ei sedokke oide. Senotte bhanter hoda, Buddhor hoda, dhormo hoda suniba, sroddha gurinei. Iben olode kicchang saddhamma savanang. Harai suni no pai do dhormo hoda. Toma idu bek harai suni no pai. Te hi kicchang Buddhana uppado. Bhogoban Buddho jokke sokke utponno no oi. Buddho bana ekko noi, ekko Buddho utponno obo, hoyek hajar bojor song ta dhormogan tai aro lugi jayo. Aro hajar hajar lokkho lokkho bojor song dhormogan nei guri manuj tande sokke bile manye hi goron? Mai pude haba habi, babe pude haba habi, ta rokto te suji har. Ikkunu do ei adame bara tomar ekka ekka jaguluk bajede ne? Hi mubi dolam ei dokke guri hutteri bidire. Ini hissu noi. Sokkedi munichor ui bage oring lorande dekku, sengori bile lora lori guri dekke. Bage oring lorar, sabe beng lorar, sedok guri bile manye lora lori goronde, meye doye no tai di. He, edokke Buddho sunyo kolpo hoide sibe. Buddho sob somoi no jormai, kicchang Buddhana uppado. O, Bhogoban Buddho moddho bhubonot jormanagi, aro Buddhor jormenei tare degi bana, ta hodani suni bana, ami do suniber Buddhore no deleyo. Bhante songhogun degor, sil hare hoi, niti hare hoi, nirban hare hoi, dhormo hare hoi, sini suni por tumi. Buddho utponno oi henette suni potte tumi. Ei punyo phol senotte. Tumi hoito jum guri guri bhat hor. Oneke miyo bagan guri guri bhat hor, duk kam guri guri bhat hor. Hintu je Buddhor hodani suni por na tumi. O mo jinghani ene o puo palade jum happe gelo, o duge duge. Ejette jinghani enot mui jene sugi oi parongoi para, santi oi parongoi para. Hi gora poribo? Hi gora poribo? Sil pala poribo de, niti pala poribo de, dhormo hoda pala poribo de. Ei nege moge posaba loyo suge hebatte ma bappoi sor sori loi. Ei jinghanigan do duge gelo yo, gelo. Ei jinghanigano poredi ejette jinghanit mui sugi odongoi, mui nirogi odongoi, dirghayu odongoi. Dhon dolodor obab obijog no thedo mor. Sob somoi Buddhor sikkeni pedungoi, Bhante Sromon Guru Thakur lab gottung, Sotguru Thakur. Hajar lokkho manuchchorore dan dhormo gurinei, bhikkhu songhore dan dhormo gurinei, bap mare seba pujo gurinei, buro burire seba pujo gurineiyo tenga poije mor nanganakke no odak. O, jidu jedung sat, sob somoi putpotti purnima sanan dekkune, purnima sanan. 1000 bo tara moddhe purnima sonan theleyo je parat guri seboyo dege purnima sonan putpotti. Ei jidu jidu jonmedungoi purnima sono dokke putpotti dol sugor sadi jingani lab gottung. Tobona guribe de hingini dan guri garai, sil pale palai, bhabona guri garai. Ei je dan goccho tumi je, hajar batti un dan goro. Buddhore helle aro pujo guriba, sigun ekka dan guriba. Toma joronot seno agede je toma paro. Seno olode tomatte dan. Ei ini guri garai. Jonme jonme sugi odung mui, Sadguru Thaguror dega pedungoi. Osuk bisuk mon no tedo, nirogi dirgo ayu odung. Jidu jedung, ede ole tabe der, ode ole marilo, ode ole pidilo, edokke mui lagot no pedungoi. Jidu jidu jonmedungoi, ekkore aram suk santi jingani lab gottung. Enne tobona guribe de. Hingiri tobona guriba, bana bana magile no oi. Akke dan gorana, sil palana, bhabona gorana. Te sedokke guri kamona gorana. Te hi gorana? Sadguru Thaguror bhikkhu songho Buddho sikke Buddhore lagat pene pei bek trishnagani hoi guri pattok. Trishna mane hi? Lupponi, rakkani, ingsegani, pijumani, hutterigani, mogorami, ekgemmi, bodadi, parong sodri, ujudi, bojjat, arsallu, hottal, ei jinissani ekkan ekkan olode hutteri, ekkan ekkan olode hajor mono hajor. Ei trishnagani hoi gurinei guri nirban lab gottung, jonmo jonmantoro dugottun mukti oi jedung. Enne kamona guribe de tumi de. Te ecche hoi minute olo, hoi minute olo, hoi minute oye? 51. Ado ejo ek ghonta no oyo, motte lamba oye de. Aro 10 minute pure dibonge ai, 9 minute o. Te iye guri paribi. Aro do, ekicchang Buddha na uppado, Buddho harai utponno noi. Din mane sonibare ekko, robibare ekko, sombare ekko, mongolbare ekko Buddho utponno noi si. Ar Buddho utponno oleyo bekkune Buddho dhormo no pan de. Changma one jonmeyo enette Buddho dhormo ekka baj baj pette ami hobor pette. Oboladi murobot jonme dagoi Buddho dhormo no pela tumi. Manipurot jonme dagoi Buddho dhormo no pela. Naga one jonme dagoi Buddho dhormo no pela. Khasiya, Jayantiya one jonme dagoi Buddho dhormo no pela. Changma one jonmeyo duge suge hado ar, suge hado ar, duge hado jingani. Buddho sikkegan je lab guri parana, ei America hulle une dekkon de. Ami sele do hi tenga poije obab obijog nei. Hintu mono dukkon do hostogan do je no jai hiya. Niti nei di. Nege muge hojje bajele duk, babe pude hojje bajele duk, mod khele goi duk, sanda undo gorile duk, juhara hole duk, bojong somaj tolo sam pori pori hulu bala discipline nei, osringkhola jingani hadile goi duk. O Buddho manye mone goronde de, bah, mottuno jodi ekkan gari thedo Bhogoban, building jodi di tala tuli patto, te sagori jodi ekkan thedo, maj paine jodi 50 tenga, 50,000, 1 lakh jodi tenga eda mor, songsarot hono duk no debo. Toma dokke manye sen kamona goro boli jani. Sagori ekkan thedo maj paine 1 lakh eda, gari jodi ekkan hini patto, te aro jodi building jodi di tala thedo, eto suk olo. Mo sidu honna jai hobor po? Di tala, tin tala building, gari sele tinen, nege moge sagori bola. Dogele mokko lungibo hoide, sogo dola bo hala oye huli. Sogani, "O bhante re dene de jojori hanan. O bhante, purana oide okto okto duniya songsarottun udi jebar." Indi sogo dola bo hala. Ahi oye upasika, ado sokko ekkore hil nil mocche, goda bile lo mocche. O bhante, no hoja, aro ye mot kheye pejal, mot kheye pejal, bhante, mot khebo, mot khebo. 12ta, 1ta, 2ta baje song sogi de bhange. Ei, ekka jurile bukke, ekka jurile bukke. Pejal mon ne, nek peye de, jai di, mon du jande. Ei sedokke jande. Tumi do mone gorotte, di tala building iyen, gari diyen thele, maje jodi 1 lakh tenga ejo, songsarot ittun bara edo aram. Hoto jon bola no gorot, tin tala building, di tala noi, gari diyen, nege moge 3 lakh tenga haman de tara, sagori bola. Hintu sogo bap-bo hulu lo mocche, maramari. Aro hi, "O bhante, thai tu ecchonge," edokke. Hobor peba do, tumiyo suniba do, ni? Deba ye ye omla nocche, bijor guri so senge ghotona degese. "O bhante, thai tu ecchonge." "O mo bobo ega pora jagulukke bhante, ta babare bo at baje de mulle mokke maramari gocchon de, o ba." Jaro ye hijek katte katte puluna dai jene, mui mile manye hari loi no parong. Egu dabin mere pele don doi. babe pudebo mot ki ar hocche baje onde maramari jaro hi building anot dumdam dumdam gore. Ei hijek kajjong, hijek kajjong, dai bajarottun manuj jeinei je hari lonei oi te. Mora mori olakkun de bhante, mora mori olakkun de. Tagol ekkan toga loi dibo, pholona ta babore habibette dol nadi roi peye de. Iya. Niti nei nei de osanti de hobar pore mone horotte di tala building oi. Dhormo no palile, niti no palile osanti de ei America hullune bujjonde. Sene na songsar gora gora mon muro gora gora building, bank balance pudi porodon doi pokka pokka tenga bek. Hitte suk nei. E peace lagette. Peace mane Ingreji hoda siyen, English. Peace mane ole santi, santi, santi lagette ekko manujottun. Sengotte se bhante une jokke santitte ada docchon Buddho hodani hoi hoi. Polit 30 40 jon, se poredi 100, se poredi 300, se poredi 800, se poredi 1000, te 5000, te 8000, te 10,000, ikko lakh lakh manuj beradonde. Se yogoi uccho guribo. Aro hi obode? Oma, iguni hi? Christian dhormo sari sari Buddho sikke sunibette etton santitte sugotte, tenga poije obab nei, lega pora obab nei, habor subor hana dena obab nei. Mui Buddho dhormo jomiyong, mo babayo Buddhist, baba no ole aju Buddhist, aju no ole piju Buddhist. Amar rokto, gedi, hudummo, gutti, aju piju logde uju. Bek ei hudummor jal, bek Buddhist. Mui hi aro onyo dhormot jangor loi di. Te jodi gendo iddo tule de oi, "O ma baba, baba no ole aju, aju no ole piju. Buddho dhormo loi jonmene, Buddho dhormo mori jeyon doi. Mui hi ada podottun aro hi ekkore onyo dhormot jangor loi? Na re, e bhulon no guribar mui." America hulle gune to sikke sikke majon jodi Buddho dhormo loi patton di oi, duk duk manuj. Tenga poije obab oi jong nei. Mui hi Buddho dhormo sari jangotte aro. Soromano boje jette jagot na. Iyo jingani ar duge duge mor jaloi. Hi, ham no oile bhat hi no pai, ham no oile hissu no oi, osuk bisuk bek ham gurinei mor hada pore. Ejette jinganiyan suk oi para, santi oi para, soromano moide Buddho dhormoan palem be ar sroddha sitti. Iben babibode ekko geni mani. Seyogoi peace for work. Ekkore puro songsarot highlight ikkunu peace for work. Edokke gurinei. Te sen ekkan, te ecchette ar no hobong, ar 1 ghonta oye, helle aro bagi agede sini hobong. E do bej lamba obo goi, bej boring feel guriba. Ekkanoi hoda, Buddho dhormo sari onyo dhormo no jebagoi. Ekkanoi hoda, niti dhormo, niti dhormo achoron paleba. Niti achoron no palile, nege moge suk nei, babe pude suk nei, ghore giritiye suk nei, building gari bari deneyo suk nei. Dhormoan achoron pala pore. Satte mo pune pune ho, bhante. Dangor guri de, bekkune roni ile no, bhante. Ecche ami sotto guri, ecche ami protigge guri, ami Buddho dhormo sarinei onyo dhormo honodin no jebong. Buddho dhormogan sarinei onyo dhormot no jebong. Ami bekkun suge mongole thebatte dhormo niti achoron palebong. Ma bap, buro buri, borjon, bhante sromon, Buddho dhormo, songho, guru thagurore man gyan guribong, seba pujo guribong, niti achoron palebong, sur no guribong, bebisar no guribong, por pagolle no guribong, mije hoda honei gal madinei manjore no togebong. Manjore mije hoda honei gal madinei no togebong. Mod bang, mattolle jinis no hebong, no hebong, no hebong. Sadhubad do ebong. Ecche te sale ittur song dhormo hoda honei hoi tomar bekkunor mongol ok, ei kamona gurinei mo hodagani ibot thum guri dilung.